Hola a todos, gracias por estar aquí hoy. Vamos a presentar el DBS Extra, nuestra certificación para los mercados de alimentos y alimentación animal. Antes de empezar, vamos a repasar algunas directrices para garantir que el seminario web se desarrolle sin problemas. Pueden utilizar el botón de preguntas y respuestas para hacer preguntas en cualquier momento. Al final del webinar, vamos a hacer una sesión de preguntas y respuestas. Esta sesión será grabada y estará disponible en nuestro sitio web. Hoy Lucy y yo presentaremos este webinar. Creo que es la primera vez que hacemos un webinar en español y pido disculpas de antemano por cualquier error gramatical. Nuestro webinar tiene tres objetivos principales. En primer lugar, ayudarle a comprender el marco de la certificación. En segundo, ayudarle a comprender el proceso de certificación y los requisitos de auditoría. Y por último, explorar las distintas opciones voluntarias como la equivalencia FSA y el nuevo módulo G. El webinar durará 45 minutos. Pero antes de empezar, gustaríamos de preguntar si pueden escanear el código QR para participar de un cuestionario que nos ayudará a conocerte mejor. Las respuestas nos ayudarán a orientar mejor tus necesidades y las informaciones que vamos a pasar. Nuestra primera pregunta es ¿quién eres? ¿Quién sois? Si eres un primer punto de acopio, una planta de procesamiento, un trader o un organismo de certificación. Muy bien. La mayoría es un primer punto de acopio. Perfecto, gracias. Ok. Tienen también organismos de certificación. Perfecto, gracias. La segunda pregunta es ¿qué tipo de materiales vendéis? Algunos ejemplos, maíz, trigo, cebada, girasol, pero queremos solamente tener una idea, no es necesario de escribir todos los tipos de materiales que venden. Soja, ok, muy bien. Soja, maíz y canola, perfecto, ok. Tenemos mucha gente que vende materia prima, ok. Muy bien. Muchas gracias por la participación. Ahora vamos a entrar en el asunto del día, pero primero para aquellos que aún no nos conocen, gustaría de presentar 2BS. 2BS es una asociación que se creó en 2011 cuando expertos y representantes del mundo agrícola y de los biocombustibles se reunieron para crear una certificación de sostenibilidad que respondiera a las limitaciones normativas, pero también a la realidad sobre el terreno. Certificamos toda la cadena, desde las cooperativas agrícolas y los comerciantes hasta los procesadores y los transformadores. Hoy tenemos más de 1.100 clientes certificados en más de 20 países en todo el mundo. Desde nuestra creación, hemos seguido trabajando con expertos del sector para seguir ofreciéndole certificaciones de herramientas que le permiten acceder a nuevos mercados al mismo tiempo que le ayudan con las iniciativas de sostenibilidad. Nuestra primera certificación abrió el mercado europeo de los biocombustibles y los biolíquidos a los clientes certificados, pero desde entonces también ofrecemos certificaciones para el mercado de biogás y ahora tenemos una certificación dedicada a los mercados de alimentos y alimentos para animales. Y es de esa certificación que vamos a hablar hoy, la certificación 2BS Extra. Entonces tenemos
dos certificaciones, la 2BSBS, que es reconocida por la Comisión Europea y en el marco de la Directiva sobre Energías Renovables, y la certificación 2BS Extra, aplicable a todas las personas que deseen promover sus actividades durables. Nuestro certificado tiene una validez de 5 años si se organizan auditorías anuales. Y contamos con el reconocimiento SAI, FSA, que presentaremos en detalle más adelante. ¿Y por qué hemos hecho esta certificación 2BS Extra? Porque sabemos que el cambio climático está impulsando a los consumidores a optar por productos más respetuosos con el medio ambiente, y este fenómeno afecta a todas las industrias en diversos sectores, entre ellos en el sector de la alimentación humana y animal. Entonces tenemos varios clientes que exigen productos más sostenibles, y por esa razón muchos clientes buscan la certificación de sostenibilidad de sus materias para aumentar el valor de su enfoque ecológico. Para satisfacer esta demanda, 2BS ha ampliado su alcance a los nuevos mercados de alimentos y alimentación animal, y así podrás satisfacer a las necesidades de sostenibilidad de sus clientes con una certificación fácil de implantar. Gracias, Bruna, por esta presentación y introducción. Hola a todos, soy Lucy Dávila, soy jefa de proyectos de sostenibilidad y bioenergías también en 2BS, y os voy a explicar un poco de dónde viene la certificación 2BS Extra, cómo ha nacido, digamos. Ha nacido la certificación antes de lo que podríais pensar, pero en el 2016. Esta certificación estaba destinada únicamente a los operadores que tenían un certificado 2BSBS, y era muy poco conocida del mercado actual. Y durante el año 2024, con una petición, demandas de las partes interesadas, hemos creado una certificación independiente, o standalone en inglés, separada del mundo de la energía para todos los actores de la alimentación humana y animal que estén o no certificados con 2BSBS. La certificación 2BS Extra fue mi primer proyecto llegando dentro de 2BS, y fue una oportunidad para mí entender cómo funcionaba 2BS, y siempre funcionamos en co-construcción con representantes del mercado. Y eso es lo que pasó con 2BS Extra también. Hicimos en junio del 2024 2 reuniones, o lo que llamamos grupos de trabajo, y en estos grupos de trabajo hemos reunido 17 expertos del mercado y también representantes de los organismos de certificación. Y después de 8 meses de trabajo hemos podido concluir e implementar esta certificación que es bastante sencilla y efectiva. ¿Cómo se construye concretamente la certificación 2BS Extra? Vamos a hablar ahora más de documentación. Hay un documento, digamos el documento de base, que es el procedimiento 2BS Extra, procedimiento 2. Y después, en función de las demandas y de las necesidades de cada operador económico, pues se pueden ir añadiendo diferentes módulos, como por ejemplo aquí en el slide, pues una equivalencia es SAI-FSA, o un módulo que es de gases de efecto invernadero. Está escrito en inglés aquí. Y en la parte de arriba podéis ver los otros documentos que hacen parte de toda esta certificación. Tenemos un procedimiento para la gobernanza, pero un documento que quiero que tengáis en cuenta es el complemento, el add-on al 2BSBS, que es un documento separado que se pueden usar cuando ya tengáis una certificación 2BSBS. Se podrían en el futuro añadir más módulos y también ir desarrollando esta certificación,
y en las posibilidades que tenemos, ahora mismo intentamos mejorar nuestro módulo GEI y también podríamos en el futuro hacer módulos FEFAC, SAI Gold, por ejemplo, o también extender a nuevos sectores como la química del vegetal o los bioplásticos. Pero ya con lo que tenemos ahora, tenemos beneficios en usar esta certificación. Es una certificación voluntaria que no se aplica al mercado de la red y es completamente independiente de la certificación 2BSBS y permite que los operadores puedan demostrar la sostenibilidad, entre comillas, y la trazabilidad de los materiales que van al food and feed o la alimentación humana y animal, desde la materia prima hasta el producto final. Y ya tenemos otras ventajas que, como os he hablado ahora, los operadores que sean certificados 2BSBS benefician de un complemento sencillo, que es el add-on 2BS Add 02, y también de la equivalencia SIFSA 3.0 Plata o Silver, y también un módulo para las emisiones de gases de efecto invernadero, como os he dicho antes. Ahora entraremos un poco más en detalle sobre esta certificación. En primer lugar, os quería recordar un poco las definiciones que se aplican a esta certificación. En los estándares que hemos desarrollado, el término alimentación humana y alimentación para animales o piensos se definen de acuerdo con un reglamento europeo, que es el número 178/2002, y para la alimentación humana lo definimos como un producto o una sustancia transformada, parcialmente transformada o sin procesar, destinada a ser ingerida por los humanos. Y para los alimentos para animales son los aditivos que sean procesados, parcialmente procesados o sin procesar, que están destinados a ser utilizados como alimentación oral de animales. Y en este reglamento se excluyen varios diferentes cosas de la parte de alimentación humana, como los piensos, animales vivos, las plantas antes de su cosecha, etcétera. Que es importante recordar que hay unas cuantas cosas que no entran dentro de alimentación humana. Para la parte ahora del alcance de la certificación con las diferentes unidades, la certificación 2BS Extra cubre toda la cadena de custodia y está dirigida hacia varios operadores económicos dentro de esta cadena. Los primeros puntos de acopio que recogen, agregan y preparan la biomasa y también los residuos, si hay algunos que hacen esto también, o también las unidades de procesamiento o de conversión y los comerciantes o los traders, que son entidades que comercializan legalmente la propiedad de los materiales certificados. Y entonces los primeros puntos de acopio van a seguir o cumplir con los requisitos de diferentes de la norma 2BS Extra Estándar 1 y las plantas de producción y los que comercializan, los traders, al 2BS Extra Estándar 2. Pero eso es solo si no tenéis certificación 2BSBS. Si ya vuestra entidad tiene una certificación 2BSBS, solo tenéis que cumplir con los requisitos del add-on, que es el 2BS Add 02, y entonces es mucho más fácil para obtener la certificación. Entonces, las dos normas más grandes son cuando no tenéis certificación 2BSBS, lo quería dejar claro, y las entidades, las plantas de procesamiento y los traders solo pueden recibir materiales certificados que sean 2BS Extra. Para las materias primas y la elegibilidad, la sostenibilidad bajo nuestra certificación se basa en dos ejes principales, digamos, es la elegibilidad de la materia prima para formar parte de la cadena y también la elegibilidad de las tierras. Es decir, que los cultivos pues,
tienen que venir de tierras que llamamos sostenibles. Y los materiales elegibles bajo el 2BS Extra es la biomasa agrícola, que sea virgen o subproductos industriales, o también los desechos y residuos, desechos orgánicos de origen biológico. Ahora pasamos a una parte de trazabilidad y de documentación de trazabilidad que hay que transferir a lo largo de la cadena. A diferencia de la certificación 2BSBS, solo tenemos dos documentos. Se requieren la autodeclaración y la declaración de sostenibilidad. Y como veis en el esquema, la autodeclaración es el primer documento de la cadena que suministran o los agricultores o los puntos de origen hacia el primer punto de acopio. Y después las declaraciones de sostenibilidad, pues del primer punto de acopio hasta la unidad de procesamiento o hasta el trader. Y las declaraciones de sostenibilidad siempre hacen referencia al certificado 2BS Extra y acompaña cada lote de materia. Y más en detalle ahora para la autodeclaración, comenzamos con el primer documento de la cadena de custodia. Hemos recogido los modelos que ya conocéis si conocéis la certificación 2BSBS. Hay uno para el agricultor, una autodeclaración para el agricultor y otro para el punto de origen, y están adaptadas a la certificación 2BS Extra. Y el primer punto de acopio de verificar anualmente las autodeclaraciones que suministran los agricultores. Ahora para la declaración de sostenibilidad, que es el segundo documento, el último, tenemos también el mismo modelo que está adaptado de la otra certificación, pero como podéis ver hay algunos cambios. Por ejemplo, ahora se puede poner si hacemos balance de masa o segregado. Y también hay la parte de los gases de efecto invernadero, que es opcional. Ahora el documento en este slide está en francés, pero tendréis los documentos todos en nuestro sitio web en español. Y ahora uno de los pilares importantes de la certificación es la sostenibilidad de las tierras o las zonas de cultivo que no son sostenibles. Es decir, que los materiales para alimentos y piensos no pueden proceder de zonas que decimos que no son sostenibles. Y cuando hablamos de zonas son tierras con altas reservas de carbono o con un alto valor de biodiversidad, que han sido convertidas a partir del 1 de enero del 2008. Y cuando hablamos de tierras con alto valor de biodiversidad, hablamos de los bosques primarios, también las áreas designadas por la protección de la naturaleza y los pastizales con alto valor de biodiversidad. Y en tierras con altas reservas de carbono hablamos de humedales y turberas. Y ahora una distinción para los pastizales. Hay dos tipos de pastizales dentro de la grande categoría de tierras con alta biodiversidad. Tenemos los pastizales naturales y los pastizales no naturales. Y sí, los pastizales naturales no se pueden usar para los cultivos que vayan a food and feed, pero los pastizales no naturales, es decir, que hay intervención humana, se pueden recolectar las materias si hay pruebas de que no se ha dañado este pastizal y que todavía tiene un alto valor en biodiversidad. Así. Y como hemos mencionado, uno de nuestros objetivos es de facilitarle el proceso de certificación. Por eso hemos desarrollado herramientas para ayudarle en la validación de sus áreas sostenibles. 2BS propone la herramienta de mapeo 2BS Mapping Tool, una herramienta que hemos desarrollado y puesto a disposición en Francia y que pronto estará disponible también en otros países europeos. Y en América Latina hemos reconocido otras dos herramientas, Puma y UCROPIT.
Sí, y seguimos para la certificación 2BS Extra. La cadena de custodia puede estar o segregada o podéis también usar el balance de masa. El balance de masa es una herramienta para rastrear cronológicamente los flujos físicos y la información desde y en cada etapa del proceso. Y como veis en el esquema, el material certificado pues se pueden mezclar físicamente y hacer un stock en el mismo sitio, pero van a estar separados en el sistema de contabilidad o en el bookkeeping. Y para el modelo segregado hemos cogido en nuestros estándares la definición de la norma ISO, y es una cadena de custodia en la cual las características específicas de un material o un producto se mantienen a lo largo de la cadena de custodia. Como podéis ver en el esquema, es bastante diferente del balance de masa porque todo se mantiene físicamente separado. Hay varias ventajas de cada uno. El sistema de balance de masa, que permite mezclar físicamente en la cadena de suministro los materiales con características diferentes, es decir, que sea conforme al 2BS Extra o no. Y al final también las características de sostenibilidad se pueden asignar de manera más flexible a los materiales. Y el sistema de segregación, por ejemplo, pues hay 3 ejes principales, o se basa en 3 elementos clave, que es la separación física primero, que los materiales pues se procesan en instalaciones separadas o en líneas de producción que son también separadas. Y hay una trazabilidad, se necesita una trazabilidad total. A cada paso de la cadena de suministro debe documentarse para rastrear el material certificado desde el origen hasta el punto final. Y no se puede mezclar a la diferencia del balance de masa, pero esto también permite garantizar la pureza total del flujo certificado. Si se elige el balance de masa, el sistema es el mismo que en la certificación 2BSBS. Para el primer punto de acopio es un periodo de 12 meses y el balance de masa se mantiene al nivel del primer punto de acopio. Para la certificación 2BS Extra se deben mantener un balance de masa separado para las materias primas del 2BS Extra de los materiales que van a la energía. Sí, esto en el caso de que tengáis un certificado 2BSBS. Y para el balance de masa de las plantas de procesamiento y los traders es un periodo de balance de masa de 3 meses. Y los datos de balance de masas de cada sitio se gestionan en un sistema o en una oficina central. Y igual que antes, los procesadores deben mantener balances de masa separados para los productos destinados a la alimentación humana o animal, de los productos energéticos, 2BSBs. Y un elemento importante es que los créditos se pueden transferir de un balance de masa de la certificación 2BSBS a un balance de masa 2BS Extra, pero no al revés. Sí, perdón. Ahora veamos cómo funciona la certificación en la práctica. Para aquellos que aún no estén certificados por 2BS, deberán primero leer la oferta que tenemos en nuestro sitio web. Después contratar un organismo de certificación que también están disponibles en nuestro sitio web. El tercer paso es de crear el archivo de auditoría para después realizar una auditoría en blanco si necesario y finalmente ser auditado y obtener la certificación 2BS y también pagar la tarifa anual a 2BS. Para los que ya tienen la certificación 2BSBS, basta conectarse en su espacio cliente y solicitar un nuevo certificado. Y igual cuando tenemos un nuevo cliente que no sepa nada de nuestra certificación actual 2BSBS de la energía, nosotros
preguntamos diferentes informaciones que se divulgan de la parte del operador. Por ejemplo, los datos de los balances de masa, los informes de auditoría y cuando haga falta, pues también la información sobre si han sido parte de otro esquema de certificación y si han sido suspendidos o sus certificados retirados en los últimos 5 años. Ahora pasamos a la parte de los certificados 2BS Extra. El contenido siempre debe estar verificado, evaluado y validado durante cada auditoría y se puede modificar después de cualquier auditoría. Hay diferentes elementos que cambian un poco del certificado 2BSBS. Por ejemplo, bueno, como en el 2BSBS se sabrá si sois un primer punto de acopio o una planta de procesamiento. Vamos a apuntar en la primera página si es estándar 1 o estándar 2, pero si tenéis ya un certificado 2BSBS, también se apunta si cumplís con los requisitos del 2BS AD02, el add-on, y también se pone en la primera página si tenéis algún módulo o add-on o equivalencia, perdón, y como la equivalencia es ahí o el GHG. Y en el anexo 3, si tenéis un certificado 2BSBS, aparecerá en el anexo 3 el número de vuestro certificado y también es ahí donde aparece la equivalencia y el método de cálculo GHG si está usado. El periodo de validez del certificado es de 5 años y se extiende a partir de la fecha del certificado y finaliza un día antes del 5º aniversario. Si hay más de un ciclo de certificación, se puede especificar la fecha original del certificado inicial. Y es importante decir que la fecha inicial del certificado es la fecha en que el organismo de certificación aprobó y validó el certificado y no la fecha de la auditoría in situ. Y una cosa específica de 2BS que ya conocéis a lo mejor es que se autoriza una tolerancia para realizar las auditorías de seguimiento anual de más o menos 2 meses. Y una cosa también importante es que las auditorías 2BSBS y 2BS Extra es una auditoría común para mejorar la eficiencia y, por ejemplo, si la auditoría inicial 2BS Extra se lleva a cabo independientemente, como la primera, del 2BSBS, entonces después se tienen que intentar ajustar los ciclos de las dos certificaciones, ya sea modificando el ciclo del certificado 2BSBS, adelantando, por ejemplo, la auditoría o haciendo una auditoría adicional para el 2BS Extra, para así poder hacer una auditoría común. Para los estados de los certificados tenemos 5, hay válido, suspendido, retirado, terminado, expirado. Creo que es caducado, pero sí, hay 5 y estos se van actualizando, si cambia un estado de certificado se van poniendo en nuestro sitio web 2BS y solo un operador que tenga un certificado válido puede comercializar material sustentable. Los operadores que hayan tenido certificados retirados, terminados, bueno, caducados o terminados, quedan registrados en el sitio web durante 24 meses, a partir de la fecha de cuando esto ha pasado. Y finalmente vamos a pasar a los add-ons voluntarios. Vamos a hablar de 3 cosas diferentes. La equivalencia es ahí FSA 3.0 plata, el módulo GEI o de gases de efecto invernadero y el complemento, el add-on para 2BSBS. Entonces, primero, ¿qué es el FSI y el SAI?
Es Sustainable Agriculture Initiative y es una iniciativa creada en 2002 por Nestlé, Danone y Unilever para apoyar el desarrollo y la implementación de las prácticas agrícolas sostenibles. Y entonces ofrece un enfoque estructurado para evaluar y gestionar aspectos de las prácticas agrícolas, como con diferentes, incluidas las dimensiones ambientales, sociales y económicas. Y SAI ha desarrollado una herramienta que es el FSA, Farm Sustainability Assessment, y es un marco integral que ayuda a los agricultores a evaluar y mejorar la sostenibilidad de sus prácticas. ¿En qué se basa exactamente esta herramienta? Se basa en una serie de 109 preguntas que cubren 11 áreas relacionadas con el desarrollo sostenible. Están aquí a la derecha y para mencionar algunas hay, por ejemplo, gestión de operaciones y comunidad, biodiversidad, gestión del agua, gestión de residuos, protección de cultivos, manejo integrado de plagas, de condiciones de trabajo, etcétera, etcétera. Y para estas preguntas hay 3 niveles de pregunta: esencial, intermedio y avanzado. Y cuantas más preguntas pueda responder positivamente el agricultor, mejor será pues su resultado. Tenemos una equivalencia para nuestras 2 certificaciones, 2B-SBS y 2BS Extra en Francia. Y para los otros países europeos hemos introducido una extensión opcional que es conocida como el 2BS Add 01, FSA Silver Europe. Y este complemento, pues este add-on se puede implementar en el primer punto de acopio y permite a los productores que estén en Europa y con certificado 2BS Extra o 2BSBS decir que sus productos son conforme al FSA 3.0 plata. Y cuando es el nivel Silver, quiere decir que han respondido a 100% de las preguntas esenciales y 75% en las intermediarias, y las más avanzadas, pues la mitad. ¿Cuáles son las ventajas de tener esta equivalencia FSA? Esto da acceso a los mercados internacionales. Hay muchas empresas en particular que operan a nivel internacional que buscan tener materias agrícolas producidas de forma más sostenible, y el cumplimiento con esta equivalencia, FSA, puede ampliar estas oportunidades comerciales. También puede dar una imagen de marca bastante positiva para demostrar que sois actores ambientales y socialmente responsables, y los consumidores y los socios pues están cada vez más sensibles a estos temas, y puede ayudar también a colaborar con otras entidades como los gobiernos, las ONGs, los clientes, inversores, etc. Nos han preguntado también en Francia y en Europa qué certificación elegir, porque tanto la certificación 2BSBS y la 2BS Extra se han comparado positivamente con el FSA. Y cuando son materias primas que se pueden utilizar tanto para la producción de energía, de biocombustibles, biolíquidos o biogás, para la alimentación y para la alimentación humana y animal, decimos que podéis elegir entre 2BSBS y 2BS Extra. Vosotros decidís. Y si son materias que son destinadas exclusivamente a la alimentación humana y animal, pues se deberá contar con la certificación 2BS Extra. Ahora pasamos al add-on al 2BSBS, a la certificación 2BSS, que se llama 2BS Add 02, y es una extensión opcional que os permite, como operadores, que ya tenéis el certificado 2BSBS, pues cumplir con requisitos adicionales y acceder a otro mercado, que es el de los alimentos para los humanos o animales, y está hecho de manera simplificada. Hay 3 grandes partes. Hay criterios adicionales para los primeros puntos de acopio, después criterios adicionales para los procesadores o unidades de procesamiento y los traders,
y también criterios adicionales para toda la cadena, pero en estos criterios adicionales para toda la cadena hay muchos que son voluntarios, como el de los gases de efecto invernadero, o si no escogéis la segregación, pues no se tiene que verificar también este indicador. Entonces, la certificación 2BS Extra complementa, tiene relación, digamos, aunque sea una certificación separada, tiene relación con 2BSBS. Y en este esquema hemos intentado explicar de manera un poco diferente qué pasa cuando ya tenéis este certificado 2BSBS. Es decir, que cumplís con las normas que ya conocéis del estándar 1, lo normal, os referís al procedimiento 2BS Extra 2, si necesitáis alguna información adicional, y después hay que cumplir con los requisitos del 2BS AD 02. Y esto igual para las unidades, las plantas de procesamiento o los traders, pero con el 2BS estándar 02. Y como lo he dicho antes, las auditorías se realizan in situ simultáneamente, es decir, en una auditoría común, y eso con el fin de mejorar la efectividad y también evitar fraudes. Aquí tenéis una tabla que hace un resumen de las diferencias entre nuestras certificaciones. Lo podréis mirar con más tiempo después de este webinar, que vais a tener posibilidad de ver los slides. Pero hemos puesto, por ejemplo, las diferencias con el campo de aplicación, el reconocimiento por la comisión, los requisitos del informe anual, que no es necesario para el 2BS Extra, la aceptación de otros sistemas de certificación. Esto es un punto bastante importante porque los primeros puntos de acopio que estén certificados por otros esquemas voluntarios reconocidos por la Comisión Europea para el 2BS Extra son elegibles también a la certificación 2BS Extra con el add-on también. Y esto es una parte importante. Y también la parte del cumplimiento de los gases de efecto invernadero, que no es obligatoria para el 2BS Extra. La transferencia de créditos positivos entre balances de masa y la transferencia de créditos también al siguiente periodo de balance de masa y entre diferentes sitios, que esto es posible en las dos certificaciones en cuanto se queden en fronteras nacionales y bajo el mismo certificado. Y por último, vamos a hablar del módulo de gases de efecto invernadero, que se llama el módulo 2, es un add-on también, pero lo llamamos módulo, que el documento se llama 2BS AD 03. Este cálculo de emisiones de GHG es voluntario, no existe obligación de presentar emisiones para esta certificación y se pueden escoger varios métodos de cálculo. La metodología 2BS, que decimos aquí en este slide que está mencionada en la sección, es verdad, pero esta metodología está bajo actualización y vamos a tener grupos de trabajo para actualizarla y tenerla efectiva para este nuevo sector. Y autorizamos también las normas ISO y el protocolo, el Greenhouse Gas Protocol. Y entonces podéis escoger cualquiera de estas metodologías y se mencionarán en el anexo 2 del certificado. Y la única cosa es que los operadores deberán poder justificar su elección de método de cálculo. Y la última cosa, se podrán comparar productos o las emisiones de varios productos, pero tendrán que usar la misma metodología, claro. No se podrán comparar si no han sido calculados con la misma metodología. Muchas gracias, Lucy. Tenemos algunas preguntas. La primera es de Daniela. Hola, podemos hacer el siguiente flujo. Si somos estándar 01 y compramos como 2BSVS al productor para vender como aceite 2 extra, ¿es válido?
Es decir, las autodeclaraciones que ya están formadas en este momento son válidas cuando tengamos al alcance 2BS extra. Sí, sí. Las autodeclaraciones son válidas. Perfecto, gracias. Una cuestión de Angelina. ¿Qué sería una auditoría común? ¿Una de seguimiento o inicial? ¿O tiene una figura distinta a las mencionadas antes? No tengo figura distinta, pero es solamente, por ejemplo, la auditoría inicial puede ser separada, la 2BS extra, y ser una auditoría normal separada, pero si no, pues se haría la auditoría anual del 2BSBS y justo después o junto, por ejemplo, se verificará si hay balance de masa, pues los dos balances de masa separados, se haría todo al mismo tiempo, el mismo día. No sé si he respondido a la pregunta. Gracias. Una pregunta de Luciana. 2BS extra se reconoce con otras certificaciones. Es decir, ¿hay equivalencias, quiere decir? ¿O no sabes? Ya. No, tenemos la equivalencia, es ahí como he mencionado, pero no hay reconocimiento de otras entidades. Si no es reconocido por la comisión, por ejemplo. Sí, esto era la pregunta. Y otra pregunta de Luciana. ¿Se identifica la etapa industrial de procesamiento de grano, por ejemplo, para la elaboración de alimento animal? Sí. Perfecto. Una pregunta de Mauro. Al analizar las áreas de producción, en el caso de que una pequeña parte del lote donde se cultiva la materia prima esté ubicada en un área de conservación, ¿solo la biomasa de esa área específica se considera no elegible o la inelegibilidad afecta todo el lote? No afecta a todo el lote, solo esta parte específica se quita, digamos, no se puede. Sí. Ok, perfecto. Otra pregunta de Daniela. Sobre el manejo de los créditos, según lo que dijiste, 2BS extra considera el balance de masas nacional. Sí, y se pueden transferir créditos virtuales entre entidades si están en el mismo país. Perfecto. Una pregunta de Johnny. En caso de que me encuentre certificado bajo 2BSBS estándar 1 y 2 para maíz y producción de etanol, ¿podría utilizar la misma materia prima, maíz, para ambas certificaciones, 2BSBS y 2BS extra? Porque al ingresar el maíz tengo producción de etanol y de DGs. Sí, se puede utilizar para los dos. Perfecto. Hemos respondido a todas las preguntas. Si no tienen más preguntas, sí, nos pueden enviar preguntas si quieren, o a mí, o a Bruna, o a Caroline, que no he puesto el email, pero es carolinaba, sí, @2bsbs.com. Sí, y está en el sitio web también. Perfecto. Bueno, muchas gracias por la participación de todos y hasta luego. Sí, gracias.